Chini joto media rano ani bakti khakamti hambaya faro norok tini norong jorano riman bagai jeng tini belekeno khatung khajani bisingti chini joto lukurokno saklai thangai tango taklai bisiketalni eba 2026 ni puila talano jeng taklai chini music hamjagi tongnai resamu masam hamjagi tongnai chini joto lukurokno bagai kaisa jeng Tipra Music Festival kana angna thangai tango omo chini joto Tipra sarok je music na hamjagui je resabai tongnai rok mosabai tongnai rok bongno promote khainan bagai jeng omo hai initiative najaka aun bai khna 30 tarik chini Khumulwng ni motor stand nokhlao jeng kaisa sanjani Jorao kaisa program kotor khe chengjangnai o program phainan bagai chini amchen joto lukurok no jeng TTADC hapang ningai no khabelam so sar order jet khana face ko khana nai tong a jaga ke saborok khaine chini honorable chairman tongnai chini honorable CM tongnai chini state ni chini boromgana minister bishikito devrama te joto chini honorable MLAs honorable EMs honorable MDC joto phaiman jagnai ge resap kereng rogle resap kereng rok aro list tongo abo chini program je committee no borong ya farja tai main ge to chungchini Tipra ni je Tipra sarok je young star rok tak je chini music no tuiduli tongnai borong no chung promote khaina bagi omo kaisa initiative najaka koita ni simi koita jara kana sanja dambai ba pasta tampun simi chino program chengjagnai sir abo hanganga kyo Tipra idol hai aba ke rok the competition Tipra idol to abo to tongon kaisa part omong ge chini je stage perform khlai je chini young star je phai tongnai music no je tuiduli tongnai borong no chung promote khaina bagi omo hai kaisa initiative naka concept hai ta music om hai klai te borong na tebo khana salcha no om hai ni bising te borok tebo buskango kotor platform mane bong sinimung mane bong ni music bising te borok careers namai ma to om hai kaisa sing young star no promote khain bagai om hai kaisa sing program na jak sir o pandaw hanganga ke phatar ni resap kereng rok borok bodo om to chungchini local na promote khaina bagai jeng phatan borong promote khaina bagai chini borok je young star je music na hamjagi tongnai borong promote khaina bagai chung om hai kaisa initiative na jak je mo chungnai rok phaiman ta already chini program committee wo jeng kaisa committee form khaijak borok chini artist bo borok krungkha angkai je krungmani artist borok khana perform phaibenai naina ni bagai kono ticket dok no free of cost joto chini lukurung bagai hambai